O xulgado do penal número 2 de Pontevedra acolleu esta mañá o xuicio entre os moróns e os zamoranos. Tras un acordo coa Fiscalía, dos 12 acusados, soamente cinco foron condenados. Tres deles pertencen aos xitanos zamoranos, que aceptaron cada un unha pena de prisión dun ano por un delito de lesións. Por parte dos moróns, Sinaí Jiménez, máis coñecido como líder dos xitanos, e a súa irmá María Consuelo aceptaron 4 e 3 anos de cárcere, respectivamente. Finalmente, grazas á última reforma do Código Penal, ningún deles terá que ingresar en prisión. Lo más importante era que hubiese paz entre las partes y de esta manera creo que se ha conseguido, es lo que querían los ancianos y a ver a partir de ahora qué es lo que va sucediendo. ¿Eh? Por lo tanto, la imposición de penas con suspensión para todo el mundo y no todo el mundo condenado, creo que es un buen resultado. Vamos satisfechos. No todo lo que nos gustaría, pero es que no queda otra, porque el escrito inicial de acusación era tan amplio y tan complejo donde se condenaba, donde se acusaba, bueno, a muchas personas y a mucha gente que en realidad no habían ni siquiera estado allí. Entonces, al final hemos admitido para tirar para adelante e intentar poner un poco de sosiego y espero que de paz en esta situación. Esto ha sido más que nada lo que nos ha movido para llegar a este acuerdo, ¿vale? Que al final triunfe la justicia, aunque sea con minúsculas, pero sobre todo para poner un poco de sosiego en todo esto. O acordo entre os avogados e a Fiscalía produciuse tras 3 horas e media de negociacións. Grazas a este pacto, a pena que pedía o Ministerio Público de 14 anos de prisión para Sinaí Jiménez reduciuse a 4. O líder dos Moróns mostrouse satisfeito na saída dos xulgados. Si los ancianos deciden así y ellos no declaran y nosotros tampoco, nuestros abogados dicen y lo ven con buenos ojos, pues bueno, pues ahí estamos. Vale, muchas gracias. Lo interesante es que nadie va a prisión y eso, creas que no, calma la situación. Y yo acepto las condiciones de los arregladores y de los ancianos. O rei dos xitanos, rodeado dun amplo dispositivo de seguridade, foi recibido por un centenar de persoas á saída dos xulgados entre aplausos e berros. Tanto os moróns como os zamoranos esperan que este acordo serva para poñer un pouco de sosego e paz nos mercados ambulantes.